Siyanist şöhütler bu vahşilik eyyem en çeme illab qaytarak geliyalar. Bilgeçleyin unsurun, bilgeçleyin parahat halkı bombolayalar. Bilgeçleyin mekçitleri, mektepleri, dukanları, khassahaneler bombolayalar. Asuda yaşak yoran parahat halkı, çağaları, ayalliyman, erkekliyman, parahat halkı bombolayalar. Nemçün? Sebebi musulmanlar onlar Palestina halkını öz yurtlarından gitmeğe, öz yurtlarından taşlap kaçmağa mecbur etmek için ediyorlar. Çünkü basvalcı yuva şuva şeyde Palestinalıların yerlerini basıp alıyorlar. Bu bukili vahşi hücumlar etmeğinin sebebi mene шул, Palestina halkını musulmanların öz yurdunu kaçsın ya da berden yaşap bolunok, çıdar yalakadalip yurdunu gitsin deyip wä ayratinam musulmanlara düşmanlıklary we igrençlikleri ba. Hatta käbir esgärler İsrailin daşyna gaçyp gelyp soň ýerde aýdyp berýärler, özlerini öwredilýän daatlary. Arablar adamdal, musulmanlar adamdal, olar haýwan, şeýdüp olary da igrenç bilen terbiýelep, soň hüjum edende we jogap berende-da göremet etmeseň, gaýnan masadnip şeýdüp Hatta fanatik Siyanis cöhütler çağalar bağına ka eyyam çağalarının kellesine kuyyalar ulan onda bar musulmanı öllürmeli bar palestinaliyini öllürmeli olar necis olar adam dal zat tip şey dip neyme çağalarının kellesine kuyyalar o bunun gizlap duran oklar kamera alınığı kamera önünü şu gurrun gururun beriyyalar bundan önki yy Gazda da deniz kenarını oynat bürün çayazıkları bombala bölürdüler. O şuna mende şu vakalar yıllardır dur. Şu yakın nakı bölün vakada musulmanda onlar bilen bombalan yerlerinin birem haber veriş serişlerinin binasını bombaladılar. Ne hem çün? Ediyan vasiyyilikliklerini